kuv ua koj tsaug vim txoj kev koj hlub kuv thiab txoj kev koj ua zoo rau kuv, es kuv zoo siab thiab ua tsaug tag nrho ib puas tsav yam uas koj tau ua rau kuv. Es qhov kuv ua tau rau koj ces kuv ua yug tau koj cov me nyuam rau koj xwb. Es koj txiv, koj niam hais rau kuv hais tias txoj kev zoo nkauj zoo nraug nws tsis tseem ceeb, qhov tseem ceeb yog txoj kev hlub. Ua cas koj yuav hais yog ua luaj thiab koj yuav txawj xav ua luaj koj txiv? Es tiam neej no kuv tus tas yog koj. Xav kom wb nyob li no mus tag ib sim, xav kom ntiaj teb tsis txhob tig, xav kom lub hli tsis txhob ncaim mus, xav kom txoj kev sib hlub nyob li no. Sim neej no kuv tsis tau koj, koj tsis tau kuv los txhob tu siab. Tej zaum wb yeej tsis yog ntawv txij ntawv nkawm tiag, es kuv thiaj los ntsib koj. Dua zaum ob los wb los laus lawm wb thiaj tsis sib tau. Es mus zoo koj, es kuv tsuas tshuav koj txog ntua hnub quas ntxov tiag. Los hlub thaum laus los haj yam mob, kua muag los los nco tsis zoo hais. Wb ua nkauj ua nraug nyob, kuv yug los txawm rau tsev neeg txom nyem, koj niam koj txiv tsis pom zoo, wb thiaj tsis sib tau. Es yog koj mus tau lub neej tsis zoo, los rau rau siab kom koj niam koj txiv pab koj. Es koj niam koj txiv yeej yog koj lub zog, koj niam koj txiv yeej yog koj txhua yam. Es hais qhia li no rau koj nawb. Kuv yeej nkag siab tias kuv yog neeg txom nyem, tsim nyog kuv yuav tsum khiav zam kev cia koj mus. Saib kuv rau luag xwb kuv twb txaj muag, tsis tas koj yuav muab kuv pib rau luag. Kuv hais rau koj hais tias hnub no rau tom ntej koj mus yog luag tsis hlub koj, kuv yuav tsis yog tus nyob ntawm no rau koj rov qab los khuam kuv laus ntxiv lawm. Ces kuv yuav tsis mus qhov twg, tab sis kuv yuav tsis ua koj tus poj niam, kuv yuav tsis ris koj lub npe. Koj mus lawm tsis mus, thov kom koj tus poj niam hlub koj, txhob ua rau koj mob siab li koj ua rau kuv. Koj tsis hlub kuv los tej zaum kuv tseem zoo rau tus tshiab, es kuv yuav nrhiav ib tug tshiab ua ib lub neej los kheem koj. Thaum no kuv ua ib siab hlo hais tias tau ib tug txij nkawm tsis zoo, ces luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias laj qoob tsis zoo ces yog ib cim, tau tus txij nkawm tsis zoo ces tag nrho ib sim. Txhob tos lawm, tsis muaj qhov zoo rov qab los. Lub siab lub ntsws ua koj los ntev, tsis zoo lawm ces koj mus koj mog. Seb leej twg yog tus uas koj hlub, ces kav tsij mus ua zoo rau nws. Lub neej no uas koj ntse ntse kuv ruam ruam es koj muab kuv khuam los laus li no, tab sis tsis ua li cas mog, kuv txoj kev ruam kuv txoj kev hlub koj. Kuv niam paub tias hnub no yuav muaj hnub no, ces kuv twb tsis yuav koj hnub ib los txog rau hnub no, tab sis vim kuv cia siab hais tias koj yuav hlub kuv. Yus yog neeg ruam yuav tau txij ntse, lub neej ces nyob kev tsaus ntuj li os lawm. Ib tug txiv neej thaum luag muaj dua ib tug tshiab, koj yeej tag hauv luag lub nruab siab lawm. Thaum luag mus muaj dua ib tug ces tseev koj quaj koj thov koj hu, nws tsis rov qab los lawm. Vim koj tag txoj kev zoo nkauj rau nws, thiab vim koj tag txoj kev uas nws khuv xim koj lawm, ces qhov zoo tshaj plaws ces tsij nrhiav dua tshiab xwb. Hlub tsis tau lawm ces nyias mus nyias. Kuv los ua koj ib zaug poj niam, los ua lus neeg tau kev tu siab rau koj thiab kuv xwb ces kav. Kaj ntug tag kis ntshe kuv yuav mus ib lub neej nawb mog. Koj niam muab kuv khuam los laus li no los tus tshiab kuj tseem hais tias kuv tseem zoo zoo ntxim hlub. Yog kuv ho mus tsheej lawm, yeej meem nrhiav ib tug tshiab, ho kom wb lub neej mus tau ces yeej mus tsis tau li lawm nawb mog. Wb lub neej ces xaus li no xwb, koj twb muab kuv khuam laus li no, kuv twb tu siab txaus rau koj lawm nawb mog. Kaj ntug tag kis kuv yuav pib lub neej tshiab, txoj kev lwm siab faus cia hnub no kom tag. Kuv txoj kev kuv hlub koj twb tag lawm, kuv txoj kev zoo rau koj twb tag lawm. Kuv txoj kev khib khib koj los tag, tam sim no kuv tso tshav plhuav nrauj niam yau tag, kawg nrhiav tus tshiab rau koj. Koj twb ua kuv tu siab tas lawm, kuv xav hlub koj thiab hlub tsis tawm. Ntshe koj yuav qhuas thiab luag teb chaws, cas luag yuav txawj sib hlub tshaj plaws.